Malawi Today. Alimwe kuja. Tamaliza follow. Yes. Tiamba kuerenga. Yes. Kuerenga wa president awapeza mokuta IMP apeza mokuta Kuerenga hapo pali mamoni tamakandi defense. Tikagero tika pakoma. Yes. Simanyo emene. Imanyo. Pana mwali me pano. President wapambana pano ndi mwakuti. Yes. Tikamapita ukagona. Yes, tukudziwa. Yes, Smartmatic ili pati. Ndezimene zozo no. Zimezo zichitika. Okay, chabwino. Then zimene zosatira pamenepo ndi pamene ungazuzuti hot current yakoleradi ndipo panachema kwambiri pamenepa panakambidwa nkhani zosiyanasiyana zimene zinakambidwa ku msonkhano wa paki ndipo amazukuta nkhani imodzimodzi tatiye timve kuti nkhani zimene zinakambidwa motani pa hot current achina Brian bayana chunga komanso ndi andevu zamwayi awanda msisha tatiye ndikhale limodzi. Kuti munthu uyu ndi munthu wamu first sabata yatatu nde anamaliza mwamphamvu kwambiri. Mavesi. Ndipo ine sinu zote ndipo ine ndi madankhawa ndikubwera ndati temperero alero akamaliza bwanji lero. Musate. Kunali matemberero. Ndipo amandidabwitsa nthawi zambiri. Last week he surprised me. Kuma mbale wanga yamaganiza bwanji koma zamphamvu. Anointing. Zamphamvu. So program iyi sindi magawa maswiti. Palibe kunyengerera. Siti manyengira sima. Kuti ine ndimanena kuti chilungamo chinganene kuti awawa nyamatawa akuonjezera. Kapena kuti ife timabwera pano kuonjezera zinthu zimene zisali zona. Hayi. Takati kumanena mbuyo monsemu banda eti kuti maona linkamo kuti chilungamo ndi chilungamo. Cholakwika ndi cholakwika. Chinthu cholakwika songa chipange molondola. There is no right way of doing a wrong thing. Yeah. If what you're doing is wrong, it is wrong. It doesn't matter who is doing it. Mukapanga inu cholakwika. Mukapanga inu cholakwika ndikapanga cholakwika. Because anthu ena chimene madabwisa maona ngati kuti chinthu chimalakwika chifukwa kupanga ndanza. Zomwe zamapanga iwo amafuna anthu anene kuti yayi nzabwino ayi. Zolakwika bwana nzolakwika sizimatengera kuti akupanga ndani. Zabwinonso ndi zabwino. Ndeti mabwera pano mu kulikonda dziko lathuli. Kuti akuluakulu. Gloseli likoza kumakhala kuti likuona molakwika. Zoona Inukanda amene kuti mukuona bwanji zosiyana ndi gulu. Taona niso chonchi basi tu amene angade nafe kuda kukhose kuti anyamata acha abweranso maka ine ino mala wa ine ndikangoneka ina mangu khawu nane odanane kukhose kaya muziwa ama odanane kukhose muziwa chilungamo chimasankha mbali chilungamo sichiyenera kusankha mbali ndipo pala anthu ambiri amene timakumana nawo malo ogulitsa malonda mashopumo amati akatipeza amanena kuti ai mmatiyimirira mmatiyankhulira zimene timachita pano ena amangoona ngati ndi program isi program iyi ndi ntchito yapadera yoyankhula ndi amalawi amene muli atsogoleri amene mulungu wakupasani maudindo osiyanasiyana kuti musogolere anthu a dziko lino pamafunika munthu wina kuti azitha kuyankhulani ndiye ife ntchito yathu ndi imeneyo koma pamene tikuchita zimenezo alipo ena amene tikakhala kunena kuti sitinagwirizane ndi zimene iwo akuchita amaona ngati kuti ifeyo timadana nawo ndipo akaza siku limene ifeyo tagwirizana ndi zimene achita amaona ngati tili mbali yawo ndipo mafuna tipemphe ngati dziko litingalikonze obanda nonena zoona tizafike pa mlingo womanena kuti chilungamo chisiyeni chikhale chilungamo regardless of how the chilungamo makes me feel. True. Tizitha kunena kuti abanda ndakuchileka ine ndwakuchileka koma abanda zimene mwachitazi bana izi zisatengere kuti ifa chose tukuchokera kuchileka nenzi ngovomereza banda ababa kuchileka wakufuta simukupanga umalawi wako osati yayi pakuti yayi tizitha kuchita rise above pete politics. That's right, pete thinking nkuona kuti akuluakulu tendilikonde dzikoli tikamalikonda dzikoli zimene timayankhula anthu akutiona tizipanganso kusera anthu asakutiona zisitha kuyankhula zikhoza kutheka kuti kuyima pa msonkhano kapena pa pulpit kapena pa podium nkuchaya mbalume kuseri kuchita zina tazionapo ndithu chifukwa chake muone nkhondo ya Katangale imativuta kwambiri chifukwa anthu ambiri amene amayankhula za Katangale pa podium kuseri kwa magawo kuti mwapeze nokwawokha pazati zusemphana tuzijamati usazicha uku mukhanga ndi mukwaya amakwayisana anyamata akukwaisana kubwera dzikwama nde tizidi zomwe timalankhula
even likakhala patokha tisasopanga zomwezo ndekuti dziko liti kulikonda kumakana ndithu kuti zinzolakwisa zona ndipo vuto yeah loyankhula tingoyerekeza kwa atsogoleri andalewa akamayankhula kuseli nkumapanga zina anthu amaona ndipo chikhulupiriro mwa andalewa kapena atsogoleri athu chimachoka ndipo chikhulupiriro chikachoka dziko limavuta kuyendesa ndi chifukwa chake pano tikambirana nkhani ya chisankho muona kuti ukangana chifukwa anthufe sindife anthu okhulupirirana. Yes. Muona nkhani kaya ndi akatangale chimozimozi kandi nkhani yakuyendesa makampani aboma kumakhala kunena kuti kukhulupirirana kunachoka, trust is not there, integrity inauluka inapita kwawo chifukwa cha zimene timachita. So tipemphane Amalawi kunena kuti ngatufuna kukonza zikoli, let's hold our leaders to account. Inu amene muli ndi maudindo muzikhala ndi chidwi, muzikhala ndi nyazi lijamanena kamene thumanzi uzigunda kunena kuti udindo umene mulungu wandipasa wabomawo woyendesa anthu ndi unjenjemerere ndi kambe chilungamo chokhachoka. Nthawi zina it's better even to keep quiet and say kuti I'm not ready to comment on this matter than kuyankhula ndi kunama kwanamiza Amalawi. Fika ozalo limaza kapena kukhala mdindo mkungolemba azibale yako okhaokha kaya mpachito poyani kandi ku ministry kandi kuti utikhala ndi nthumanzi munthu kuti kodi zimene ndikupanga zinchani ujeni wina amandiuza kuti you said inachita ngati yayima zochitika zake ndiye akuti atangoyimitsa mudzi wonse eto anthu adapita sali pachito mudzi wonse kukhabanji mudzi umodzi unemployment yangoshuta vuto la kulemba na ntchito pachibale zoonadi tizikhala ndi nthumanzi dziko lathu tizilikonda ngati tikuuziwa kuti tufuna ma positions ena ake tizitha kuvomera kuti tikatenga position imene imwe atizadana ndi gulu la anthu kufuna kupanga zabwino chifukwa sizingangotheka kuti kunoko kumene kuli ku Times ku awanga station manager ineso basi kungomangodaba kuti amsisha ngochuluka mwangozi zona mwangozi how you he was good I mean uzira manyazi so alipo anthu ena amati akafusa ntchito kuno ndimauza ati iniyo musafusire ntchito kunoko chifukwa chapo amene ndili neyo zakhazo zovuta to justify kuti iniyo mudakhoza adi bwino bwino zona ubale wanu ndi neyo is too close for people just to think kuti idali on merit so maybe let me help to talk to anthu ena mukaisire kumene try to do that they will not love you sakwa kukonde anthu koma ndi chilungamo chifi mwina kungoyika somuloma pamenepo kunena kuti vuto lina limene tili nalo Malawi muno ndi kusavomereza kuti ichi sinimatha anthufe sungakhale dolo pa zonse pali zinthu zina zimene umatha zinthu zina sumatha kwa Malawi muno umapezeka kuti anthu amene achaziwa kuti iwo they are not supposed to be in those positions akukakamira nde chinthu kumakhala kuti ukakamira pa chimavuta nde umatere anzaka kubwera kusangotera chadusa chinthu so dziko likukakamira tikulephera kupita pasogolo chifukwa ndi anthu amene akukakamira zinthu and yet they know capacity ya zinthu zimenezo alibe. Chonde ndikupemphera mwa zifundo za Ambuye vomerezani kuti kuthekera mulibe zimene matha inu ndi zimene muzikapanga inu zinazi asile na nzanu azifi kutenga mbali wako sikola kuika ndoka mpase zinthu zosangathe zimene kunena by extension ufuna ukondera abale yako koma zimene ufuna wauze kuti akapangezo sangathe ndi ukakasi ziko luchedwa chifukwa choti Malawi muno chichifi muli anthu anzeru kwambiri muli anthu odziwa Brian muli anthu ophunzira ena amanena kuti even za finance tili ndi Amalawi amene ali m'mayiko osiyana-siyana oti kwayika kuti tatikonzerani za chuma zakhoza kuthamanga muno bwino exactly zimene makamba last week you know but chifukwa cha pena izizi zomati amati chani chizungu chake chronism kuti basi no kodi ndi watu sizingatithandize no ndimafuna tiyambire pamenepo kuti the power of this program ndi yayikulu kwambiri ndipo ifeyo timayigwira ntchitoyi ngati utumiki osati ngati kuti ntchitoyi no it's a ministry kwambiri timayigwira ndi mtima wonse ndipo nthawi zambiri mwina funso limene limabwera kuti kodi chifukwa chani mmayedzeka kwambiri kubomako sikumene kuli misonkho yathu tayankhani ndi inu mwina bwana timayankhula ndi power authority chifukwa ndi amene akuyendesa the affairs of tonsefe on our behalf anthu amene aja akutiyimirira ifeyo ndi zimene akuyankhula zija zimene akuchita ziganizo zawo zija akuchita kuti tinatuma ndife
ndife anthu otuma fe tikadaba kuti izi tusizomwe tinakutumanizi tikuyenda tizibwera pano upanga komanso akulandira misonkho yathu so tikuwapanga hold accountable and amavomera kuti tidzalowa ma positions ma government positions amene amalawi azatifunsa mafunso nditikamba kufunsa mafunso aja pamene mafusira ntchito ija manena kuti ine muzandifunsa mafunso nditachita declare my assets. Let me give chisanzo ngati cha president achakwera a president achakwera amapita ku nyumba ya malamulo kukaonekera kwa Malawi chifukwa chokuti akuziwa malamulo aziko lino amanena kuti azapita kumene kuchokani ifeso tili ndi udindoso wafusanso mafuso by extension because aphungu nyumba ya malamulo ajamatani amatimirira ifeyo so already iwo ajamapita kukakumana ndi aphungu malamulo on behalf of Malawi anzukanka mafuso sana I'm sure it should be okay amalawi so akamatani akamafusa kuzira njira zina you understand my point so zilipo ntchito zina ukaifuna ntchito we invest ese kodi ntchito yanga imafuna chani izafuna kuti anthu andifuse mafuso kodi ndalama ndazitenga kuti chifukwa ndalamazo ndizawo anthu pamene sakukhutisidwa kuti malipiro amene tikukupasa ndi katundu amene uli nayo zigwirizana anthu athe kufunsa kuti komatu abwana mukusunga banking khonde yathu ndati kuona ngati mugula zinthu mafuliji achuluka mukukhala ngati mukumadya kwambiri izizi kodi iza wamane safe usakwiye osakwiye chifukwa choti ntchito yakoyo njofunika kuti anthu amene akusungisa misonkho yawo atha kumakufunsa mafunso kudali msonkhano wa Public Affairs Committee ndiye kumene kwa anthu anatsuka nkamwa ine ndali kulilongwe ndiye ndakani kwabwera pepani ine ndali kongo tasuka nkamwa ndamba kuti akudali kutsuka nafusa mafuso mpaka achita kundilesa kuti basi musatero kuti basi mwafusa loyamba la chiwiri sloyamba na sloyamba sinali pa TV ende nasuka nkamwa nasuka nkamwa kudatuluka nkhani zitatu za economy za chuma za dziko lino za masankho komanso za chitetezo tiyambire ndiyo chabwino as an extension ku nkhani imene timakamba poyambayo ngati poyambo yake mafuna so kunena kuti kwa inu amene muli maudindo osiyanasiyana kuboma pali kusiyana pa kunyoza ndi kukonza munthu akazanena kuti mutu okuluwo alipo ndi kuti wanyoza ndipo olontakhala ineyo even atakhala kuti chimene akunenacho mwina ncholondola kuti mutu wanga ndi okulu koma mwina sindingachilandire bwino chifukwa cha mayankhulidwe onyozawo koma munthu akandiuza zonena kuti inuyo tu achunga munapanga zakuti chifukwa zakuti zapangisa zakuti vuto lakuti lachitika chifukwa cha decision imene munapanga ino ineyo munthu wotero uja ndiyenera kuti ndimuyang'ane ndi maso okondwera kuti akundikonda ndipo akonda dziko lake vuto la atsogoleri athu ndionera kuti tikakuuzani kuti pakuti ife tikuona kuti sizinaende bwino bwanji mutatere mmazitenga personal ndikuona ngati kuti we have personal vendetta ngati kuti tili ndi zolinga zofuna kuti tikugweseni koma si choncho ayi ndipo ife sitizasiya kuyankhula zimene timayankhulazi because kukonza kwa zikoli is above your personal comfort izi zimene ukambazi ndizofuna kukonza ziko limene amalawi wonse ife ndana athu ndazibale athu inunso ndazibale athu ngakhale ndi zizukulu zimene zisabwere kusogoloko aza kumana ndi zosatira za maganizo zolakwika kapena zabwino zimene zopangikale panopo so we need to be careful very quickly kunkhani ya paki mwayankhula bwino kwambiri pamene mwayankhula bwino kwambiri mwayankhula bwino kumalero mwayankhula bwino kwambiri kumbali ya paki it's above their personal comfort sizofunika kuti chifukwa choti zikumpweteka ndiye kuti tisiye no and I agree with you this is not appeasement kuti yayi lero linde muyankhule zabwino zanga yayi tizinena mene zinthu chilungamwe ndipo titakhala kuti tikulankhula zotsutsana ndi amalawi akhoza kutitsutsa kuti anyamata inu mwatani zona koma tikalankhula chilungamo amalawi amagwirizana nafe kuti akuluakulu mulankhula zona and that's why this program is the most watched program titakhala kuti tikuchita zamgerera panopa anthu achokatu sazikonera amalawi ake samatsiku ano amaziwa kuti hayi amakusika akuzotitsika ndiye kuti bwere panopa tsunake ndi kuyankhula zodabwitsa ole mtukula bwani kuti sichamatani aujeni awayana munali kuti samayene munawera munakuma ndani chifukwa kuyankhula kwanu chimodzi so program iyi tiyankhula chilungamo alire akwiye so pali nkhani zitatu
koma sindifuna kupangira ndingoyankhulapo nkhani imodzi. Pali nkhani ya chitetezo ndiye pali nkhani zachuma komanso nkhani ya chisankho. Ndiyambe ndi mwina ndi nkhani za chisankhozi. Nkhani za chisankho ineyo Brian ndidandaule. Kudandaula kwanga nkonena kuti anthu Malawi muno timakamba programu ina ya masabata apitawo za nkhani ya misinformation. Kuti anthu mwina timangogwira pena pake ndikuthamanga nazo nkhani zimene ndiye timapita mwakauzaso anthu ena. Tifuna ndibwerese nkhani ya Smartmatic. Kwa anthu ena ochuluka mbiri Smartmatic tu amayiziwa kunena kuti ndi machine. Chimashini. Ndiye kunali chimashini Smartmatic chimashini mpaka so ena asogoleri Smartmatic. Pamene kuzamvesa ndithu kuti ya Smartmatic ndi kampani ya software imene imapanga ndondomeko zosiyana pa Chingerezi tukamba nkhani ya technologies zosiyana. And in this case amapanga ma technologies amene maiko osiyana amatagwisa ntchito pakayendesedweka chisankho, voting electoral systems, makaroti management system. Ndimafuna tiyambe kukonza pamene popo kuti tiyeni tizikamba chinthu chilungamo osati kungonjezera. Number 1. Number 2, panali nkhani yokhuzana kunena kuti iyayi tizavote manyo ndipo transmission izakhale ka manyo, kaya accounting izakhale manyo, anthu akhala akulimbikira ndithu nkhani imene ya manyo. I took some time to quiz a few people aku electoral commission. Ndikunena kuti nkhani iyi kodi mukumakhala ngati mukumazungulira chifukwa chani? Come out in the open. Nde anandifunsa kuti achunga kodi registration munapanga? Ndati kodi pamene munapita ngati munapita registration simmakaika chala? Kodi samakuchambula ndi chithunzi pa machine? Kodi information yanu samaloya some system imene ichaya ndi manyo kapena ndi electronic? Imene ndi electronic. Now mukapita ukavota pamene anthu akuti utikavote kodi mukakatenga point apa ndi chilo tenga point ya msisi mukakatenga point mukakatenga kapena ndio anyamata ukalonga station manager so akuti tikapita tekeze mukachonga nkhope ya munthu muchongera physically. That one is manual. Your manual. Now pali ma debate onena kuti kodi transmission yo so mukavota counting yo are you counting manually kapena muchita count electronically kapena transmission kuti mukafike ku mental center kulilongwe zizapita chabe mapepala zija zizapita nawo kapena muzangolowesa machine. And there's a lot of debate about it. Now chimodzi chimene ananena Malawi Electoral Commission chimene chinandipeza kuti I think pofunika kunikira na plan asangwani mwafulirwa. Yes, amene ale amayangana nkhani ya yofalisa nkhani kumeneko. Amanena kuti it's unfortunate kuti mwina apena tukumachita jump the gun, but let me tell you wana kunena kuti ma nomination even pano pasiti kudziwa amene azaime pa chisankho ndi ndani chifa process imene yoyo ikayamba officially anthu ajama kapereka ma nominations. Ma president for example pa 1 ndi pa 5 July ndi pamene titadziwe kuti president uyu ndi oyimira lake running mate. Now maina aja akaperekedwa pakhalaso mkumano wapadera ndi those people who are the key stakeholders amene akukayimira. At that moment tiza fotokoza mbali zonsezi makonsezi amene ali nawo anthu kuti ka transmission ikafune ikakhale motere. We are going to discuss that and I don't see any reason why it should be a problem. Akuti kupakiko kunamveka zonena kuti tikavota tamaliza kandi folokoloko kuyamba werenga ndiye nkule following day pomwepo wasiti mamaliza ulendo ndimaliza folokolo. Yes, kuyamba werenga nkuika zotsatira za pa center apo pa khoma. Sicho chona. Yes, ndiye kuti munthu ukuzojwa ukoza usonke ukuonkhetsera kuti ma center mboma lino awina ndi awa so sadikira so kumekiko iyi. That's manyo even. Yes, things zimene tagwira. Yes, ndiye uvuta pati exactly mwina ndikumena kubwera achimwera ngawa tingwerekeza pa andiseni school kodi munakalembetsera kuti naimbisa pana malimwe pana malimwe. Yes, ndiye kumene kuja tikakavota kuna malimwe kuja tamaliza folokolo. Yes, tiyamba kuwerenga. Yes, kuwerenga wa president awapeza mokuta MP apeza kuwerenga hapo pali ma monitor ma candidate onse tikagero tika pa khoma. Yes,
simanyo imene Yes. Manyo. pana mwalime pano president wopambana pano ndi mwakuti Yes, yes. tikamapita ukagona Yes, tukudziwa. tudziwa Yes, Smartmatic ili pati. nde zimene zozono zimenezo zichitika sizichitika zichitika okay chabwino then zimene zosatira zijano Yes. kuti zipiteno ku mental center Yes. ndi akulowesano mumashini kuti mashini ajango chitano transmit okay koma tikhatili nazo ndipamene okay that's why tikhatili nazo za blank ati zakhatili nazo zimene ndikunenazo Brian kuti chimene chinavuta I think ndikumene anayambira achunga Yeah. kuti sometimes anthu zimene timapanga timakhala kuti sitinamvesese inu simunamvesese mwandiuza ine ndikutenga kusamvesesa kwanu kuja ndikuwauzawa so kuti we are commenting on kusamvesesa kwa munthu kuja kumangopitirira kumauza anthu kuti avota kale anthu avota kale bwanji pamene palibe makandidate padakali mu system mulibe candidate ndiye mu system. how can you vote vote? People are voting for who? You understand? Number one. Number two, here machine chizabela mavoti. Okay, fine. Chili chose chili ndi ubwino ndi usabwino. Yes, exactly. Chimene chocho ndi chivomereze. Izi zachipepala zimakhani mavuto ake ndawo napo zofufuta Tipexika. machine anthu amathopanga hack. The technology can be hacked. We've seen ku Tanzania ukoko mpaka nakuyimisa kaye Gen X because it was hacked mpaka namana kuti president wa Malira chanchani anagwetsa mpaka na X. Okay? The point is Twitter imene Twitter yes. Then timat X masukano yeah ndi Twitter ndi Twitter kwa amvula zakale. So no, my point is kungonjezera zimene amanena Tujeza na kuna program ile chilungamo ndikuchitira kuti ena amene nanga simungo ena akuzonena ngati munena X anu jonjo ndimnabone X Twitter ndikuthandizani kuti nene ngani yake sanga ku Tanzania zibakuza jani ndikuthandizani unomo ena saka ndimene misinformation X mimi mwambira X kuda X ayi mimi wanga Twitter kamiti mato maenda budubule kama zangu kota fika bwanji pitilizana abusa so ni mango ikila mphongo basi mene amanena uchunga kuti chimene chimavuta ndi misinformation yo okay so tinene zona eti pali misinformation ndi pali disinformation ziwiri zizosiyana misinformation imakhala kuti munthu sukudziwadi disinformation imakhala kuti ukudziwa chilungamo koma ukwanamiza dala anthu Kupangira dala. so alipo anthu ena amene akupanga disinform anthu ena they know the truth but they just want anthu ena kuti aziwe zaboza so what is happening here bwana ndokuti mwa ballot mwanyamula mene madengera chipepala chicha mwakayima mwavota mwapindapinda mwakayika mchiboko simeti mayikira chi ballot box chicha tawerenga ta mavoti ndi mwakuti tasayinirana tawerenga zomene zija zotsatira zija zimene zikupangidwa no transmit titazidziwa kale so if it is that sintha kwina kwakizana izi ndezi sona chifukwa sono anthu chimene amadandaula kwambiri mwina posafuna kualanda anali flow ati patakhala kuti zimene zachita transmit zija nzolakwika kuti tikonze mwina zikozo mazavuta pamene popo mpamene anthu ena akanali ndi mantha kuti maybe we may not have ample time kuti those that have transmitted ndizosiyana mwina ndi zimene anthu anawerenga however tinazafusapo fuso zija za PVT Munafusa ndineyo nafusapo za parallel voting tabulation zimene ifenso watu wankhani timadani timaunkhetsera na tinafusa ti ameki izi nzovomerezeka nati yes zimene zinzovomerezeka ndipo muzapangaso kuti muzafanizira ndi zimene fe tikupeza kuti mene timachitira kuti kukaronga panopa kutsogola ngwakuti that is PVT parallel voter tabulation kuti anthu ena aso amapanga kuti aone kuti ameki zimene akupeza zikufanana ndi zimene tikupeza ife zipani zimakhani ma monitors across the country amakaso ena ndi maujena awo so matale center zawo ndiye tizizafanizira exactly ifenso tisakhala ndato lankhani across the country pachi screen chachikulu kumachita kumavota kuti umwe imene zikuyendera yes tamba kulaso zina so ndimati nene kuti Amalawi tisadekhawa mulungu amalikonda dzikoli mulungu amalikonda dzikoli yes palibe amene angavine pa masankho wayi God has his hands on this country yes tikhulupirire mulungu kuti zinthu ziyenda bwino true osakhumudwa iyayi true osakhumudwa timanena kuti munthu ujani uyo wakuba silimsira munda kuti ndi nyanyale basi kuti sizitikapota komanso pamene tikaziwa chilungamo ndi imani kuti chimatimasula timaziwanu because sometimes anthu amakhala ndi mantha based on zinthu zoti sizoonayi tikavota timatizire pamenepo imeneyi tikavota tiwerenga manyo
manyo tikatero ayika malizatsi pano pana mali imwe tapeza mwakuti zithunzi pa kusunga anthu ena ajambula zimene zosunga mafoni ndiye kuti tabulation tichita blantyre chani ziziyenda bwinobwino so pamene pamasakhala ndi pamene popoti pa transmission kuti ino zimene zijaze akulosa mu machine remember tali center ano yadziwika pano tikhala kuti kulilongwe so ndikuti masankho sitizikapangira kulilongwe eno kumene taka kuchamete mpangira mucha so anthu adali ninkha pamene papa but tinazafika apa anthu atamvano kwambiri kwina because poyamba anthu anali ni mantha even nikugwisa machine wa aja kuti zimamanirawo kuti amajambula ni machine amwewo umayika choncho kutani anthu amaona ngati kuti zimene zija munjira ina yake zikoza kusokoneza zotsatira za chisankho so pamene kuti anthu amvesese bwinobwino because aujena ameki ali ni ntchito yayikulu yofuna kuwaphunzitsa anthu even kuzira ma programs ngati kuti anthu akaziwa zoona zenizeni nkhawa zina zimachoka mantha ena amachoka kukandi chikhulupiriro chifukwa chimene mafunika is to give people confidence kuti kumeki konso sakulankhula zomveka ayi no amayankhula komano padali anthu ena amene mwadala zitati makamba za misinformation this is disinformation remember even kuyambira kwenikweni anthu anali ni mavuto ndi anthu ena kumaikiko so zimene zinasokoneza process ya meki uyu achoke uyu iyayi so zimene zija zinapezeka kuti zinaliso ndi mbali yoti muone even registration ya anthu idachepa malingana ndi ma estimations amene analipo tinkayembekeza kuti tichita register anthu about 10 million koma anthu olembesa analipo 7 million chimodzi mwa zinthu zimenezo zinali zimene anthu anali okhumudwa nazo kuyambirira ndi amauza anthu musakalembese zisankho zaberedwa kale zinali ndi impact so pano paso ngati sitauza anthu kuti akavote anthu sakavota ifo inu atsogoleri mukauza kuti mavoti aberedwa yeti muwaphunzitse anthu kuti zona zeni ndi chifa you need the votes for you to win. That's right, you need to encourage people to vote and give them the confidence kuti ife sitigona tikhala tcheru kuonesesa kuti wina wake asavinevinepo yes komanso kungonenapo chinthu chimodzi chimene andale makhala ngati kuti maona ngati anthu samadziwa Malawi Electoral Commission simene amachita amati pa ziganizo zikulu amaitana ma stakeholders amaitana tekeze ngati zipana ngati nkhani ya management system ija adawaitana anakambirana anthu aja amapanga approve no questions they go to the next stage apanga procurement ya machine aja even akabwera amakalandira limodzi akumati fotokozera kuti komatu anthu awa timaitana koma ambiri akapita kumene kuja samatani samakafunsa mafunso so timafuna tikulimbikiseni kuti inu azipani ngati muli ni mafunso ndiye akakuitanani kuma meeting kuma hotelo kuja kusalima kumangochi chonde sausage uja kumamusiya kaye kuti mukafunse mafunso on behalf of the people kapenanso kumatumiza anthu oyenerera nthawi zinawo timatumiza anthu amene facha malawasi exactly sono samakapala moto ndiye mukabwera kumene kusono kumakhanga sono kumachenjera mafunso so when you have the right place the right opportunities itengeseni mekiyo ngati pali mafunso pali nkhawa sort it out koma sizoti kumeneko mzidya masoseji kuseni kuno ndiye kumazayankhula kuti Smartmatic but two kuonyezerapo zimene akuyankhula uchongawa tiyeni tikhale ndi chidwi kufuna kuziwa zoona chifukwa ambiri amene amafunsa based pa zosaona zimene wina akadauza ngati mukufuna kupanga understand ma EMD awerengeni kuti ma EMD wo ndi chani adapa ati kwakuti adasokonekera how were they used kumene koko chifukwa zimene zimavuta anthu amangofunsa zoti akuti ine ndimanena kuti chisankho chimene chikuchitikachi meki kugwisa ntchito chamati PPLGA Presidential Parliamentary Local Government Act mukanena kuti tikawerenga Presidential Parliamentary Local Government Act number 2 meki imaena kuti zipanga zakuti iniyo simukupanga zimene zozo lamulo ndili inu mupanga zosempana abwana mayigwira meki koma funso lakuti kodi inu ndinene samadziwa zimenezo so anthu amangofunsa zopanda basis but when you take meki to show them kuti according to the law you're supposed to do this mukupanga zapambali abwana sanga kuthaweni anthu zipani zina zimene zikudandaula kuti zili ndi nkhawa zawozo they are not real momwe tinakambirana ukukuku all inclusive anthu ambiri adali ndi nkhawa ndi ma election management devices ma EMD zimene zinapangidwa ndi kampani ya Smartmatic pakuthapa zonse
zimaoneka kuti nkhawa zambiri zimene anthu adali nazo zidatha chifukwa choti ambiri sanamvetsese process ya kavotedwe kuti zakhala bwanji. Andameka nape mphantu takawerengeni ngati sakulakwa imali page 16 ya momwe titazavotere zizayenda bwanji mene fotokozera muja. So ambiri amangona yechi machine yechi zawerenga mavote yechi machine tizasintha zinthu zizapanga chanjani, but at the end of the day ena manena kuti tango chichosani zimashinizo. So what makes said kumene koko and doctor ndani awawa amene anali a moderator ananena kuti meki ikamva kuchokera kwa anthu osiyana-siyana imakakumana no ngati commission kuti no ipange chiganizo. Singapange chiganizo ndi anthu ena amene asali ma members of the commission ya meki sizingatheke. So kukakamiza meki kuti ipange chiganizo kuli ndi inu ndine chiganizo imecho chonse chingakhale chovomereza silamulo lamulo la meki silemani na choncho. Mwaona kusamvesesa zokuti nkhawa ya Smartmatic ikuchokera pali sakuti bwina sidzimagwira zimene nazo kuti bwinako zimatani zimbusiyana ndi mene kuti bwina tidabweretsa mavuto. So ndingofotokoza motere kunena kuti ifeyo sinofuna unyozesa sinofuna unyozesa maganizo kapena kuti madando amene wina aliyense angakhale nawo zokhuzana ndi chisankhozi ayi. Koma all we are saying tikamadandaula tizikhala kunena kuti ngati pali zofunika kuwerenga tawerenga, zofunika kuti timvesese tamvesesa. Chifukwa ivino kama kafunsa ndikumanena kuti kodi Smartmatic amene mwamuyika kutholo anthu amene kuti Smartmatic ndi ndani so umbuli titayesesa kuti umbuli uchokepo, but otherwise tikunena kuti madando onse amene ali nawo make indi udindo yamvera. Make should listen to every complaint. Koma sikuti madando onse amene tikakapereke amene make nganene kuti iyi vuto dando ili isi ndrogwirika ndipo tipanga motere ayi timvese kuna kuti anthu ena akufunsa ndi zifukwa zosiyana-siyana. Ena is because misinformation, ena facha nkhawadi, ena mwina facha ngofuna kuvutisa, ena mwina facha cha zifukwa zosiyana-siyana. So we are not dismissing madandaula anthu. At the same time we are saying isiye meki igwire ntchito mosatira lamulo. Ngati akuphwanya lamulo, let's challenge make according to malamulo amene alipo. Number 1. Number 2 gonjezera tipite kupuleke koma marizani munafusa kuti zonsezo zopanda no anthu wenda kudandaula Brian komano gonjezera pa zimene zizi kodi tikamana kuti ka ku Philippines zinthu sizinaende bwino chinachitika ndi chani, ako Mozambique chinachitika ndi chani, because you should be able to say because of this is what happened, but antangoti yazi machinizo. So I was saying kuti basis ya argument imena kuti zikhalapo ndithu Brian. When you are arguing, you must be based from the knowledgeable point of view. You need to have your facts correct to say izi zona zake ndisi izi sizoona. Otherwise anthu akoma nkhala crowded to say kuti samafuna kuti pakhale any use of technology. Yet court lidanena kuti going forward zisankho zathu tipite ku technology. So panopa akupanga zijamati hybrid ndikoti kuphatikiza zonse ziwiri zamanyo tuwerengetere pamanja za technology zonse tipange. That's a hybrid kuti kusogoloko mwina tizasiyano zamanyozi nkupita zachani za uchere tutseka timene muli ndi mzimsizina aikungochita so clarify kuti ku Mozambique it was not Smartmatic, and ku Philippines chimodzi chimene chinavuta nchonena kuti anthu anakapereka ndalama kwa wankulu wa bungwe la Electoral Commission, a bribe, I think it was $1 million ncholinga chonena kuti apase contract yoendesa chisankho. So panaliso nkhani ya anthu anachosedwa ntchito. It was a procurement issue imene akula soko mbiri. So nkhani chonena kuti I don't think kuti system itati igwisidwa ntchito maiko 50 kuti konse kungakhale kuti maiko 50 zonse zayenda bwino ayi. Koma yankho ndimene amalizira nayo ya hybrid yonena kuti uku kuli manyo uku kuli za electronic tizitha kupanga compare kuti izi zisankho zabwera mukuti 1650 koma apa ife tikawerenga manual tikuona zikusiyana. Izi sitirani izi sitivomereza until at a time kuti zakhalepo khulupirirana ndikuona so system yo taikhulupirira pofika pone tonena kuti tiendere zimene za electronic. Tikhale ndi ma monitors amphamvu kwambiri, tikhale ndi ma monitors ajagapu kwambiri, alukusharp kwa basa sonda ma monitors alukusharp wayankhula kwacho tizalipira zapasa zakunyekwa ma monitors wakaja nthawi imodzi
kuno kutha kumachitika zinthu. Ndiye tikhale ndi ma monitors a look sharp. Yes. Kwambiri. Kuti akafika mmene muchadziona zimene zikuchitika bwino kulenga notes kujambula bwino kuti pamawa. Yeah. Osa monitor. Monitor ndi wofunikira one key stakeholder wa chisankho ni monitor. Anthu ena timatengano anthu osaziwa munthu kulephera kulemba MCP kumalemba MIC, you know, DIIP. They can't even spell their party. Akamasayinira muja. You are like, guys, taika nipo anthu ozindikira. So that azita kumvesesa zimene zikuchitika. Mukuonera program ya The Hot Current pano pakanema wa Times ndi abusa ndevu zamwayi koma tunde pangukhala zibusa kwenda vili muntu sima anyamatamu kalonga nkwenda mnono anyamatamu kalonga yes ndipo ukapeza kulankhula zawozo amamasuka osalizawo tikeza kwenda vili zotu akuyankhula chiponi program ima dzulo wano programu ima dzulo wano akutipatsira ndi a Series Enterprise. Iyi ndi program ya The Hot Current pano pakanema wa Times. Tukambirana nkhani makamaka nkhani pano zili pano ndi zachisankho. Ndiye zinatumphuka kupaki. Chifukwa choti nthawi ndi ochepa panalinso nkhani ya security ndi nkhani ya zachuma. Tiyambe ndinu. Okay, nkhani ya chuma kudali funso lokuti kodi chuma chathu chikuyenda bwanji pamene tikukonzekera chisankhochi. Nde adabwera governor a Reserve Bank Dr. McDonald Mafuta mwali ndi timu yawo ya ku Reserve Bank. Komanso anduna azachuma anali kumene kwa secretary to the treasury anali kumene kwa amene chifukwa chimene machitika amati munthu akamaliza presentation yawo ija ndi kumakhala mafunso. Nde mafunso amavumbwa nde amayankha mothandizana atatu amenewa. Chimene chinatuluka kwambiri kumene koncho kuti Amalawi sakukhutisidwa kuti chuma chathu chikhale pamene chili payi. Akhulupirira kuti tikanatha kuchita bwino. Pali ma areas ena amene ngati dziko sitinapange bwino. Nkhani ya IMF idatulukanso kumene koko ECF kuti kodi zayima chifukwa chani. Ujeni ya governor anakamba kuti zinali zogwirizana kuti aitisiye kaye anapita kukauza ujeni. IMF atisiye kaye chifukwa chokuti zina zimene akuti ankagwirizana mu November 2023 amata kazuni kaso panopa akumaona kuti sizingatheke ngati kuti tisuspend ndalama sizingatheke tiwena kuti ngati ziko tizipanga spend ndalama chifukwa choti ndi zinthu zambiri zoti tipange spend ndalama. Now mafunso ena amene amatuluka anthu amali kuti kodi inu chabwino ndalama zimativuta koma tikaona mwina amene timasakazira ndalamazi pena pake umaona kuti tikusakaza mukuti ngati tini ndalama zambiri yeti ndalama zathu zosakwana chifukwa anayika ndithu ma product 10 amene timadalira kuti amene timagulitsa tikagulitsa ndalama zake sizikukwana even kungogula mafuta. You see, so balance of deficit ja ndi yayikulu ndithu tili ndi negative zimene timafuna ndi zambiri kusiyana ndi zimene tikugulitsa. I think is only 1972 if I'm not mistaken. Pamene tinakwanisa ano kuti tidagulisa zambiri kusiyana ndi zimene ife timaitanisa kuchokera kunja. So we still have that problem and yankho linali lomwelo let's produce and export. Yet mukati muone discipline yaka ndrama kochepa kamene tili nako ngati sitikukhulupirika pa zochepa kuti zakhulupirika pa zazikulu zimaonekabe kuti iye ndithu discipline idakativutabe madera ena ndi ena titha kuchita bwino kusinira ndrama yathuyi ndi kuyichita prioritize kuti izipita ku production koma ndrama yathu yambiri timangodya ndetikadya kenaka timazaganiza sono mawa likhala lotani tikukongolabe. So ngongole za nziko muno ndizochuluka kwambiri ngongole za kunjaso zochuluka ndezija zoti even zomati even if titachita devalue kwacha yathu ndekuti ndichikwirikita bwana ndekuti ngongole zija zakwera kale. So there is need for us kuti yes tikunena kuti tichite produce more tigulise yes alisagwiza nazo komano kodi ngati sitikusamalira even zomwe timapeza zochepazi vuto ndikungogulisako kapenanso kankhalidwe ndikankhalidwe koyipa koma ngokonda kudya ndi mbewu yomwe chifukwa mbewu munthu masungako kuti uzazale akuti vuto lathu kwambiri ndi fiscal discipline. Yes. Can you break it down for us? Fiscal discipline ndi chani? Tikati fiscal discipline ndi kuti
kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zathu zimene timazipeza maka kuzera misonkho komanso kuzera katundu osiyanasiyana amene tipati tikagulitsa kunja ndalama zobwera ngakhalenso ndalama zimene timazipeza ena akatithandiza chifukwa pali ndalama zina zimene ife timakongola zina timakongola Malawi muno mabanki amo muno zina timakongola mabanki akunja ndiye chimene chikumavuta nchonera kuti ngati dziko pali zinthu zimene zimakhala ma priorities kapena kuti zinthu zofunikira kwambiri kuti tigule terekeze boma litateka lagula mankhwala ndikugula mapanado ochuluka anthu nkumamwa ndikukhulupirira kuti palibe amene angadandaule boma kuonesesa kunena kuti anthu madzi kandi magesi zonse zikufikiridwa kwa Malawi ine ndikukhulupirira kuti mtundu wa dziko lino mtundu wa Malawi sungadandaule chimene chimadandaulisa Amalawi kwambiri ndi ndalama zimene zimabwera into matumba anthu tikambe nkhani ya allowance musazaichepese nkhani ya allowance ena amanena kuti ayi allowance amene mukunenawo when you aggregate them ndi ndalama zochepa nkhani is not about the amount, it's about the discipline. Palibe discipline andi mukalowesa mtima wongonena kuti muzingotola ngati abwana muziwe zonena kuti amene ali kumbuyo kwanu nawonso mtima umenewo amatengera amapangaso zomwezo ndiye imakhala dziko longosakaza aliyense kufuna kutenga ndipo ndikuwuzani zinafika ponena kuti ngati mungaitanise inu meeting ole yofunikira motani ndikuwayitana anyamata akuboma kuti abwere ndikuwawuza kuti full board kulibe za allowance sabwerako apa ngadelegate kapena sabwerako ndikubwera komwe ndi pamene tidafika so pamakhala nkhani ya allowance ndi kumakhala ma exaggeration ena amatotenga allowance komwe osapita workshop ena kumangozipangira maulendo fadani ndi mphamvu kuzipangira maulendo olena kuti ngosamveseseka but cholinga afuna kutenga ndalama. You can't go kwina kulikonse kumene waitanidwa munthu. No, you can't. Ndikuti mu office palibe chimene ukuchita. Inu mapita kulikonse kumene akuyitana. Ayi, timachita kukanganirana amwene pitani akuti ineso ndipize. Pitani ndinu. Koma zimachitika. Chidwi chongopita kulikonse kumene taitanidwa. Ndiye pali nkhani ya magalimoto. Magalimoto atanisi. Ndiye pali nkhani ya magalimoto. Magalimoto timakambirana panopa. That was last. Could be a program ya Sunday. Tinasaka mbapo zokuti galimoto for example 400 million a single car. Kwa mufuna kuti wina aliyense galimoto meneyo akhale nalo. Tili galimoto ina chitsanzo chabe idachuka sabata imene. Ili. Si aboma. Kangati ndi statutory corporation ndi boma limeneyo ni songo ya atu imeneyo. Panopa data hapa zimene zizi. Kuli 21 inchani. 21 asakhale sokushuka kushuka tifufuze for the end of this program tauza Malawi koma nkhani ndionera kuti taganizani kuti anthu 50 ministry moza akhale ndizi 400 million chimodzi are you sure kunena kuti mmene zinthu zilili mmene tikuvutikiramo can we afford kuti zigula zimagalimoto ngati zimezi kumalimbana ndi mayiko amene chuma chawo chikuyenda bwino and on top of that galimoto simumangogula pamafunika service ya ne galimoto indi zakenso zofuna zoti mmayenera kugula zifunika chani zifunika forex so in short kungonena kunena kuti tikamakamba za fiscal discipline ndi imene tikugwirisira ntchito ndi imene tikupangira spend tiyeni ntchito ndramazi tizipanga spend mnjira zopanga invest zimene zingathenso kuitanisa ndrama zina osati consumption kungodya ayi kwabuka nkhani kusalima sugar pocheza nawe ine anzanga executive chairman akosa ndazanu anzanga sindingakane sindingakane ndi macheza nawo inu sifuna si anzanu mmakana ba nangofuza rufuso limozi ezona no I know him okay. I know him sindingakane koma adatuuza kuti apanga phindu ndiye bano akuti awufuna extra 24 billion yes ndene nimadzifunsa bail out mwezi watha chaka chatha matitu koma salima sugar nde yabanga 40 billion yes simunafusa anzanu alisinda kumane nawo koma ndaona sabata imeneyi kuti awufuna chachuchitika njani tiyambe ndino I think ndifunso la nzeru chifukwa kuti why we are talking about Salima Sugar ndi company ya boma so kumene kukumakhala misonkho ya Malawi even 24 billion imene akupempha misonkho ya Malawi now Salima Sugar tiyambe kuti mwini wake ndi ndani mwini wake ndi Malawi government ntafufuza
zimaoneka kuti 99% ya mashares akusalima sugar ndi a secretary to the treasury, 1% ndi secretary to the president and cabinet, so it's at 100% owned by Malawi government. Atathamangisako anzathu mwana bwera pambali. Now kumeneku adabwera kuzanena kuti apanga phindu 40 billion chaka chatha. Munthawi akuti akufuna 24 billion yokuti abweze ngongole zina ndi zina amakozesa machine kachani zimene anthu amadaba kuti what happened, how did you wipe out the profit of 40 billion kuti muzafike kuti mupemphe misonkho ya Malawi. Now ali ndi ngongole ndi bank ina 24 billion ngati loni, ali ndi ngongole ndi MRA 6 billion mpaka nanaikapo ijamati garnish order mokuti achita kuipanga lift padakali panopa kuti ichokepo. Ali ndi ngongole ndi ma suppliers about 7 billion kwacha, komanso ali ndi ngongole even ku Eskom 1 billion mpaka na Eskom amafuna kukadula magesi anthu manada kuti ndaka kudula ni magesi sugar muzipanga bwanji. Now pamene pa umakhalano anthu kuzamvesesana because body yakusalima sugar idatha pa 3 August chaka chatha. So kulibe body, so anthu amafunsa kuti kodi mwina kapena ziganizo zovuta kupanga kumene koko because kulibe body yakhala company mwina about 10 months yopanda body. Who is authorizing my decisions? Who is authorizing my expenditures? So there are some questions that people are asking there. Ada kulola hapo nthawi nake nzimbe kuti aphinye sugar koma chifukwa cha kuonongeka kwa machine adapezeka kuti zimbezo sadaphinye ndi adapezeka zimbe ja sasa. Yes, my. Ndi adataya about 2,400 metric tons of mzimbe, losing about 2.4 billion. So zinthu ngati zimezi when you put them together nkumona kuti kodi kusalimako chovuta nchani company kuti khoza mapanga business ya sugar panopa kuti muone ziko muno sugar sakupezeka okwanira. Umati sugar kangopezeka ku shop chigulu chonjatu menyana na sugar so that nsika wa sugar even ziko munomo ulimo ndithu. Pakuvuta ndipati kodi iziti kuti kuwena kukhale dongosolo kumene koko zofunika kuti zisakhalepo because remember mina makamba nkhani za izi nkuti kuti kumayendera asamukawale amakayendera kumene kungati nduna yona za agriculture chipoti sugar kuti tizale zimbezo ndi ku agriculture kumene makada ndaulira kuti tini ngongole zina zimene tikufukoza tufuna tibwereke ndrama kubomako kuti tikubweza inde ma 10 billion mwazi kutilephera. So funso ndiro kuti kodi is it about governance, is it about because kulibe board kodi IST kodi ISPC, are you checking what is happening kusalima sugar and making sure you're fixing my areas zenake kuti company imene khoza mabereka phindu kuboma kuti boma lizira ndi ama dividends pano they asking for 24 bailout muchaka cha chisankho boma lingapereke kodi 24 billion munthawi ya zisankho. So these are some of the questions that people are asking. Even chigali moto timachiona pachapa chicha people are saying kodi can you buy such a car? We cannot independently. No, kuti ndi cha kumene koko. Nongonena kuti sometimes gari moto ngati zimene so. Yes. Wewe sija kusalima sugar. Siti kunena choncho. Chunga afuna yangane kuti 21 ACC ndi yakuti. I think so kulankhulako ndi anthu ena akaswiri amene amaziwa za sugar. I think Dr. Anthony Mukumbu amene ndi a former company secretary ku Irovu amafotokozapo mwina mavuto amene amakhala ku sugar. Ma issues ya smuggling ku sugar kuti mapezeka kuti sugar akuchidwa smuggle papita kunja mero makhala leakages. Modi tikapanga closing ma issues ngalamena kuti border because company yopanga sugar yo singakhale responsible kutseka ma border kumano mogwizana ndi boma liseke ma border muncholinga choti sugar asamatuluke amene akwena kuti azikhala pa msika mziko momuno zezi mapangisaso kuti sugar yo azisowa. Muimvetsa bwanji nkhani nthawi yatithera chabwino. Ndikuona ngati mwapeza 21 yukuti ngwanda. Sinapeza. Kunena mwansanga we are not serious as a country. Obanda ino mutakhala ndi company yo yabweraso tufuna kuti pase ndalama tikalowese tikayendese company tufuna ndalama tikalowese company. If you are a serious owner ukhala pasi nkunena kuti ndifuna ndimvesese chimene chavuta kumene kuko. You want to properly audit. Yes. Na ndikakamba za audit sindukamba chabe za ndalama.
ndikukamba nkhani even ya a total organizational audit forensic kayendesedwe kake anthu ake ali kumeneko ngani za chuma kani ma procurement processes ngati kuli ma leakage onse at the end of the day, and we're not targeting individuals, tikuona system ucho kuti chikampani chikulephereka pati kuti chiyende mukapeza mayankho ake awo ndiye munene kuti tipanga ma decisions ofuna kuti pange implement mayankho amene tapeza as a way forward. For example, nkhani yonena kuti mungakhale 10 months opanda board, are you serious? No. Are you serious? Chofuna nchani kusankha anthu mbodi? What's the problem? Because the least you can do is body mene lipo kale ipitirize chabwino ngati munena kuti mukanika mabodi wosiku sukuje ndikokhako kuli for me I will say unapologetically kuti imeneyo is a weakness. Yeah. Executive branch of government, you should do better. Yeah. You cannot allow company mene ife tikunena kuti mwina ingatithandize pachuma kuisiya without supervision ya body atawakanika kupika matokoso chifuka vuto lake ndionena kuti vuto lopanda body ndionena kuti patokhala panthu ena amene athakulowerera kumeneko unless iniyo chidwi chanu nchonena kuti anthu azilowerera kumene chifukwa choti mwinima interest koma if you don't have interest trust me body even next week mutakuisankha ndikupanga body tidzitogwedezana kuti body are you sure we can have 10 months without a body governance ya mtundu wanji imene yoyo ndetipa governance pomwepo kumene kukutu uku ndikudziwa kulanzana kwakhala kupanga ma audit kumene kuku kuli mayina amene atchulidwa pali anthu aina ukayankha mafunso anthu amene aina I've just been informed here kuti 21 SC is GBA Green Belt Authority. Kuje ni Salima Sugar is under Green Belt Authority. So mwina nkuteka kuti Green Belt Authority etakula nkupeleka ku Salima Sugar. Green Belt yo inde koma Salima Sugar is under GBA. Okay. Salima Sugar is under Green Belt Authority. So for example, anthu amene akoneka kuti akusokoneza zinthu kumene koko. Chonde malamulo agwirepo ntchito. Agwirepo anthu ipange check system ione anthu ability ya anthu kuti tinda anthu oyenerera amene akhoza kugwira ntchito moyenerera kapena vuto ndi chani meti kunena why are we failing to put up a board abwana. You cannot expect a company kuti zipanga popanda board imene mapereka oversight role kuti ku management ma decisions awo akupanga ndi ndani then ma decisions amene aja munthu akhoza kukapanga challenge ndi company kuti magula zinthu kwambiri abwana kulibe board. How? So kunena kuti akubwera kusapempha 24 billion is becoming difficult for people to say kuti apase 24 billion pamene kuli zinthu zambiri zimene sizikuyenda koma sankhani body. We are not asking for too much. No. Sanka board ya company. And see company yokai. They are failing to make decisions because they are board. Exactly. No. Muyimaliza bwanji nkhani ya lero iyi komanso utenga wanu ungapite wotani kwa security. Tili ndi masankho kudatuluka nkhani za security kucheniwo. Ndifuna mukamachita conclude, what would you advise the security organs nziko muno zakufunika kokhala ndi chisankho cha bata tiyambire ndi kumbali ya security ndi yes. Kumbali ya security mungananenera Malawi ochuluka ku Mansoch Hotel musakondere gwirani ntchito yanu mipando imene muli nayoyo awatakhala kunena tuwakuyikanira munthu andale koma dziwani zonena kuti you are accountable to Malawi andiboma limasintha ndipo boma limasintha komanso munthu uzikhala ndi nthumazi chetimakamba uziziwa zonena kuti ngakhale pali amabwana kuti ndawasangalase koma at the end of the day sikulira nkazachoka pano I want to be able to look back ndikunena kuti munthawi yanga ndili wa police ndili commissioner ndili inspector general akawerenga news ndiwo wasonde so a police tikupempheni gwirani ntchito mwachilungamo moopa mulungu motumikira Malawi musazikonde pitani mukavale jacket ndinyamuke pitani mukavale jacket timalizira ndi apo chamsanga mwende bwino msanga yes kodi nchifukwa chani anthu amakhulupirira kwambiri MDF kusiyana ndi apolisi confidence imene nachoka bwanji my Yolam was trying to explain that I think it is important you must invest to find out where did you lose it, why is it that people don't trust our police at least amaona kapakabwera MDF kuti abola kwa awawa
pamenepo bwana timene tichedwepo. Let's make sure kuti ziwawa zikuchitika ukuzi apolisi zipanga treaty chimozimozi osati wadandaula ndi ndani yayi ngati munthu achitiwa chipongwe timuteteze malamulo akumpasa amphamvu apolisi posatengera chipani kuti ndi wamakakanje chonde. Chachiwiri izizi za ujenizi za forensic audit chonde tapanga ni forensic audit tione kuti kodi kusalima shuga chovuta ndi chani mukonze kusankhaniko board pitizi chonde anthu agwire ntchito moyenera amene sakwena kukhalako achokeko amene akwena kukhalako apitirire kugwira ntchito yawo. Ine mmati nene kuti Amalawi tiyeni tipemphere tiyeni tinkhulupirire Mulungu tiyeni zimene tingathe kuchita ngati anthu kukalembetsa dakalembetsa tsiku lokavota tiyeni tituluke tikavote and leave the rest kwa Mulungu. Mulungu amalikonda dzikoli masankho awa ayenda bwino ndipo tisankha atsogoleri. Malemu make chair Mbendera adanenapo nthawi inake and if people watch his speech yawo amfanana kuti every time somebody tries to do something stupid God intervenes. Can you say that again? It's a very powerful thought. Every time somebody tries to do something stupid, yes, God intervenes. So Mulungu ngokhulupirika tinkhulupirire Mulungu. I feel it in my spirit. Mbata tivomereza zotsatira I feel it in my spirit. Yes, kuti zikenda bwino tinkhulupirire Mulungu amalikonda dziko lino. Amen. Anyone who wants to try to do something stupid, God intervenes. Here. Yes. Ndipo Mulungu alowerera dziko lino. Yes. Timalizire pamene tamaliza mwamphamvu kwambiri. Amen. Ndima wa amenewa tikufunireni madzulo opambana. Ino amene mudakalembetsa samalani chimene mudakalembetsera. Yes. Kusunga pabwino. Yes. Tsiku lokavotanso kunyamukanso mmawa. Nene Brian Banda awandi Wanda Msisa aujena awa achunga ali kuchipinda chinachi awerenga nkhani za 7 o'clock. Tukufunani zabwino zonse. This is Hot Current and here sipachibwana pano ya sitipepesa sitinyengerera. Goodbye tonight.